دونك مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا لاباس. الله غالب. آه الشيء تفرض علينا. لازمنا نشدوا ديارنا الناس الكل كاع، وربي يعدي على الغمة على خير ان شاء الله. مي الدنيا ما حبستش. ان شاء الله مش نقراوها ديستانس، ونحاول كل مرة نعطيكم دي كابسول هيك دو فيديو. ما همش طوال، فاهم لو نيسيسير باش تنجموا نتوما تابليكيوهم عندكم في الدار بالطبيعة. دونك بالطبيعة وقت اللي بدينا لي تي بي نتاعنا في اللينكس، تفهمنا وان كل واحد يكون عنده ماشين فيرتوال، والماشين فيرتوال هذه يكون فيها لينكس انستالي، ولينكس دو فوتر شوا. دونك ينجم يكون اوبونتو ديبيان، اي فيرسيون تراوها ولا تحبوا عليها. دونك باش نبداو بالتي بي نيميرو 1. دونك احنا بدينا نخدمو فيه تي بي نيميرو 1، وباش نحاول دونك جو رابيل ان بتي بو لي كوموند دو باز، ونحاول نعمل دي بتيت كمانيب باش تعاودوهم معايا. وبالطبيعة من بعد نتفاعلوا في السيت. بالطبيعة في السيت في البلاتفورم. دونك اللي بعثوها لكم البلاتفورم هذه. دونك فوالا سيت iz.uvt.tn، وكلكم تاكسيديو بالطبيعة باللوجين ومود باس نتاعكم اللي هو جو بونس سي ان وسي ان، لوجين ومود باس. ودونك بالطبيعة باش نعمل فوروم دو ديسكسيون، اذا كان ثم دي كيستيون، اذا كان ثم دي بروبليم، دونك نحاول نجاوب عليها بالطبيعة او فور اي ا مزور. فوالا دونك نبداو في التي بي نيميرو 1. دونك فوالا تي بي نيميرو 1. اول ما رينا وانه فما دي كوموند دو باز لازمكم تتعلموهم impérativement. دونك لي كوموند دو باز هذم كيما بي دبليو دي. دونك فيت في دونك بي دبليو دي. دونك بي دبليو دي دونك print working directory تعطينا l'emplacement ولا le chemin absolu du répertoire courant, le répertoire de travail. دونك هذا هي l'emplacement نتاعنا. دونك انا موجود تحت سلاش هوم سلاش نوردين. اوكي. بالطبيعة فما لا كوموند ls دونك listing. دونك تعطيك tous les fichiers et tous les répertoires اللي موجودين عندك في الريبرتوار دو travail. كيف عندنا لا كوموند cp. دونك لهنا لا كوموند cp. دونك par exemple ناخو ريبرتوار ولا fichier. دونك par exemple ناخو اي fichier. voilà par exemple grasa.txt. نعمل cp grasa.txt et je le renomme. مش نسميه مثلا nordine.txt. voilà. donc كي نعمل CTRL L نفسخ الكرون، نعمل ls نلقى عندي grasa.txt، ونلقى عندي le fichier voilà nordine.txt اللي هما نفس الكونتوني عندهم le même contenu. donc je ne sais même pas c'est quoi qu'il y a dedans. باش نعمل طلع باش نعمل طلع ايش فما الداخل. donc la commande 4 توريني ايش فما في اللي فيشي هذا. voilà 4 grasa.txt. voilà donc c'est le même fichier, juste عملنا عليه كوبي وكهو. بالطبيعة دونك الكوبي نجمو نعملو en fait des copies متاع plein de dossiers، معناها plein de fichiers في répertoire. par exemple نجي نصنع ريبرتوار. دونك بالطبيعة رينا كيفاش نصنع ريبرتوار. باش نعمل mkdir par exemple ريبرتوار اسمه sauvegarder. voilà. كي نعمل ls voilà le répertoire sauvegardé. نجم نقولو cp كل fichier يوفى txt حطه في répertoire sauvegardé. donc la commande cp copie tous les fichiers qui ont l'extension .txt
dans le répertoire sauvegardé. Voilà. Voilà. لو كان نعمل CD donc باش نمشي توا نستعمل la commande CD نمشي le répertoire sauvegardé نعمل ls نلقى tous les fichiers qui se terminent par txt txt txt. Voilà, donc توا دخلنا في la commande CD. Donc la commande CD, donc c'est une commande qui permet de se déplacer entre les répertoires, donc dans l'arborescence de Linux. Donc نجم نعمل cd نطلع درجة نعمل pwd نلقى روحي تحت نوردي نعمل cd نزيد نطلع درجة أخرى نلقى روحي تحت هو. داير تحت هو عندي دو utilisateurs نوردي وغراسا وبالطبيعة نجم نزيد نطلع درجة أخرى نلقى روحي تحت الراسين دونك الفوق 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 بالكل. كي نعمل ls دونك نلقى دونك plein de fichiers نلقى le root le plein de répertoire نلقى le root نلقى donc le tmp نلقى en l'occurrence le home تاعي وين هو le home. donc il est là mon home. voilà donc نجم نرجع له cd home cd تحت الهوم نعمل ls نلقى نوردين cd نوردين. voilà donc ici c'est le répertoire d'accueil متاعي donc انا je travaille ici donc, je travaille تحت نوردين. donc نمشي نستعمل une autre commande donc la commande mv. donc la commande move pour renommer ou déplacer un fichier. donc il y a deux fonctionnalités, soit je renomme le fichier soit je le déplace. par exemple on a créé un fichier qui s'appelle nordine.txt. donc je ne veux plus que le nom nordine.txt reste comme tel. donc là mv nordine.txt ونجم نسميه par exemple foo.txt. donc qu'est-ce que je viens de faire? je viens de renommer le fichier nordine.txt en foo.txt. donc لو كان نجيو تعملوا طلع donc ما عادش عندي nordine.txt عندي un foo.txt foo.txt كي نعمل cat foo.txt donc نلقى فيه le contenu متاع nordine.txt. donc هذه الحاجة الأولى. donc je le renomme نبدلو الاسم متاعو avec la commande mv. donc la commande mv كيما هيك. وإلا نجم je le déplace. اش معناها؟ نقول mv move foo.txt donc وينش نحطو par exemple في الريبرتوار اللي صنعناه sauvegarder. donc le répertoire sauvegarder. voilà donc je viens de le déplacer. لو كان نعمل ls ما عادش فما foo.txt كان نلوجو عليها ما نلقاوش foo.txt. par contre كي ندخلوا sauvegarde.txt par contre كي ندخلوا le répertoire sauvegarder كي نعمل ls مش نلقى un fichier z اسمه foo.txt. donc en réellement donc جبناه من donc من le répertoire d'accueil وحطيناه تحت le répertoire sauvegarder. voilà donc نرجع نخرج من sauvegarder donc cd point mkdir donc استعملناه donc c'est pour créer des répertoires hein, donc c'est simple. rmdir donc لهنا rmdir استعملناها بالطبيعة في القسم. donc rmdir pour effacer un répertoire vide. معناها كي نعمل rmdir
sauvegarder. Donc الأصل وأنه يقول لي لا، يقول لي le dossier n'est pas vide. voilà كنقراو فيها le dossier n'est pas vide. عليه؟ على خاطر le répertoire il n'est pas vide. donc pour cela لازمنا نستعملوا كوموند أخرى. donc الRM دير تمشي كان على ريبرتوار فارغ ما فيه حتى شيء. مالاش مش نستعملوا une autre commande اللي هي la commande rm. و دونك على فكرة دونك لو كان نعمل rm sauvegarder يقول لي لا impossible de sauvegarder donc impossible d'effacer le répertoire sauvegardé. عليه؟ على خاطر rm تاخذ des options. قلنا المرة اللي فاتت في الكور وانه اي commande pratiquement la plupart des commandes في Linux ياخذوا des options. باش نعرفوا les options نتاعهم donc qu'est-ce qu'il faut faire? donc il faut utiliser la commande man qui نعمل man de rm. voilà donc qui نهبط شوية man de rm. voilà تعطيني moins f moins i moins grand i etc moins r. voilà donc مثلا moins r هذه تعطيني remove directory under content recursivity. elle va effacer le répertoire et les sous-répertoires. كي نزيدوها la commande moins r. نعمل q باش نخرج. لو كان نعمل rm moins r sauvegarder. voilà donc il a sauvegardé sans problème. كي نعمل ls donc le répertoire sauvegardé n'existe plus. voilà donc on a vu pas pwd, on a vu ls, on a vu cp, cd, mv, mkdir, rmdir. donc rm donc بالطبيعة rm تعطينا aussi d'autres options. donc on va essayer de voir un petit peu les options de rm petit à petit. donc ok donc on a rm rm moins rf par exemple. Là en fait il faut surtout pas l'utiliser il faut l'utiliser en toute âme et conscience. qui نعملوا rm moins rf d'un répertoire quelconque, par exemple le fichier rep 20. لهنا en fait رد بالك مش يسألك ما يقولكش est-ce que vous voulez réellement effacer le répertoire rep 20. لا donc لهنا vraiment مش يفسخ لك الريبرتوار من غير il va forcer l'effacement تاع le répertoire rep 20. وردوا بالكم. voilà الكبسولة الأولى donc نتاع الحصة هذه وفات. اوكي دونك ومن بعد باش نعملوا كبسولة ثانية ان شاء الله على comment rechercher quelque chose ou un mot à l'intérieur d'un fichier avec la commande grep. voilà